ano kari tongna musunguna nung ano kari tongna musunguna fia ang nono buni ingmani abo naiman gala fia ang nono buni ingmani abo naiman gala belake kostongo ang tamoni hinke ang nono belake hamjago tamoni hinke ang nono belake hamjago fia nung ani hamjagmano bujiliya nung fia nung ani hamjagmano bujiliya nung ang nono khushi ke ton mangala hasile ang nono khushi ke ton mangala hasile nung ang bai tongkhe nini mang successful ngala hasile ang saimano sini hamjagmo kisa misa misunderstand kha hanai hai hanai ta nung ano yakari thangkhnai hai hanai ta nung ano yakari klang sinai tini ni simi ang nini live korika hasile tini belakhe muitumano ang nono kathang tongoi bo kothoisuk tini siring ani live